Good morning. Lorna un ekj, wie hauden mol eene Tiet fa 2 Joa, wua wie en Honeymoon wieren. Some von junt doonen veleicht fa 2 Wäakj ooda soo, wie deeden fa 2 Joa. Eenjemol wan een Prädja no eene niee Kjoakj kjemt, dan nanen wie daut eene Honeymoon Tiet. Daut diat jeweenlich 3 bat 6 Moonat, bat de Probleme en de Kjoakj sikj aunfangen to wiesen. Un soo wie deeden fa 2 Joa, wia wie emma 3 Moonat opp eene Städ. Un daut jinkj gaunz scheen, buta eena läft dan emma ut een Suitcase rut, nich? Like, daut Poat jinkj ons nich daut scheenste, oba daut wia eene goode Tiet en ons Läwen, wie jleichten daut. Äwent ha Lorna un ekj emma een bät soo opp 10 Joa Dinja jedonen. Wie wieren en Ontario fa 10 Joa. En de Kjoakj meist krakjt 10 Joa. Un dan trocken wie hia no Mexiko un dan wia wie hia fa 10 Joa, schauft wie en de Conference Oabeit hia en Mexiko. Un nu sent wie hia bie Lebenswasser 10 Joa jewast, meist krakjt 10 Joa. Un soo nu fangen de Elders aun to schaufen, met ons hia rut to kjrieen, seenen. Na, na, bloos Spos. Soo, wie dochten, soo noch eemol 10 Joa hia bie junt, dan mol seenen, waut dan es, nich? Un dan, oba daut es een groota Säajen, daut wie sent 10 Joa hia jewast un jie komen emma noch no de Kjoakj. Daut es amazing, actually. De Worship Team vesocht mie unja de Bus to schmieten vondoag, oba doa woa wie noch met haundlen. Jesus haud eene Honeymoon Tiet en sien Läwen. Un doa wia von Aunfank en sien Läwen, ekj weet nich gaunz krakjt woo lang, dan wia hee sea beleeft von de Menschen. De Menschen kjeemen am hinjaraun, de Menschen, groote Häaden, toom Biespel, hee feed de 5000, hee must eenen Sauz mol opp daut Wota nopp, wan de Menschen, dee drinjden sikj soo naun. Soo Jesus haud eene Tiet en sien Läwen, wua hee, waut wie kjennen sajen, dit wia de Honeymoon Tiet. Dit wia de Tiet, wua de Menschen am jleichten. Oba daut dieed nich sea lang. Dan fungen see Jesus aun to hausen. Besondasch de relijeese Leida. Doa wieren veleicht some Menschen derch sien Läwen, waut am emma jleichten. Oba see fungen aun, am to hausen. Un daut es, wua wie de näakjste twee Sindach, wua wie ons een bät nenloten en daut, daut Jesus, wie denkjen foaken aun am, aus hee jinkj nom Kjriez, hee storf aum Kjriez. Oba weet jie, hee läwd hia opp dise Ieed. Hee läwd hia soo aus een Mensch. Un en daut, daut hee hia läwd aus een Mensch, doa wia väle von de Probleme, waut jie bejäajnen en jun Läwen. Un wie jleichen jejleicht to sennen, wie jleichen daut, wan Menschen ons waut räakjnen, wan dee oppkjikjen no ons. Wie Prädjasch doonen uk, nich bloos jie, wie jleichen daut, un soo ekj stal mie väa, Jesus deed uk aus een Mensch. Un daut wia schwoa fa am, aus daut es omdreid. En Lukas 4, Varsch 14 un 15, doa sajcht daut Jesus kjeem en dän Heiljen Jeist siene Krauft trigj no Galiläa, un daut Niees spreed sikj schwind derch de gaunze Jäajent. Hee lieed en äare Schoolen, un aulemaun lowd am. Nu, wie weeten nich krakjt, woo lang dit aunhoolt, oba wie weeten, daut Jesus haud eene Tiet von Honeymoon, soo to sajen. Hee haud eene Tiet von, wua Menschen am jleichten. Un soo hia sajcht et, daut hee jinkj rom en äare Jäajent. Hee kjeem no Galiläa. Nu, hee wia nu jetauft, hee wia vesocht worden von dän Fient. Un nu kjemt hee no Galiläa, daut es de Jäajent, wua hee oppwoss. Un woo lang hee doa romjewaundat haft, weet wie nich krakjt. Oba dit wia eene Tiet, wua de Menschen sea am hinjaraun jinjen. Dit wia eene Tiet, wua see am jleichten. De Menschen wullen, waut hee to jäwen haud. Hee deed Menschen heelen, hee prädicht. Daut wia een Dinkj, wua see no bangden. Daut es uk een Dinkj, wua wie ons no bangen, mol eene Leesunk en ons Läwen. Un daut es een bät, waut see erwoaten, daut hee wudd en äa Läwen doonen. Jesus wort jebuaren toom stoawen. Un Jesus wist daut selfst, daut et doa han jinkj. Daut es mie emma een interessauntet Dinkj en de Schreft, daut Jesus selfst wist, daut hee jinkj nom Kjriez. Hee säd siene Jinja daut, ekj well junt boolt een Varsch läsen. Hee säd an daut, daut hee jinkj nom Kjriez. Un soo woo läft een Mensch, denkj ekj eenjemol bie mie soo, wan ekj daut wist, daut 3 Joa wieda, dan wudden see mie aum Kjriez noaglen, een schrakjlicha Doot, eent von de oajchste Doodes waut et jäwen deed opp dise Welt, un Jequäl un soo wieda. Ekj weet nich, woo ekj wudd läwen, oba Jesus wist daut un hee läwd doamank. Oba weet jie, dit Doodesthema, daut funk em Goaden Eden aun. Aus Adam un Eva sikj vesindjen deeden, dan funk dit Doodenthema aun. Oba weet jie, aus Gott to Adam un Eva säd, daut Sind woat nom Doot fieren, dan wist Gott daut aul, daut hee räd von sien ieejna Doot. Un soo daut es sea interessaunt, daut Gott aul von väaren aun plond, Sind to betolen. Un ekj hab nich Tiet om aul de Schreftstäden läsen, oba de Bibel diet daut sea kloa no han, daut daut wia Gott sien Plon von Aunfank aun. Doot haft nich mea dän Stachel, sajcht Paulus, waut et mol haud, wäajen Jesus vom Doot oppjestonen. Un daut es uk de goode Norecht mank ne schlajchte Norecht fa ons vondoag. Erleesunk dreit sikj rom Jesus sien Doot, rom sien Begrafnis, siene Auferstehung. Daut es daut Evangelium en de Nätenschal, soo to sajen. Un soo Jesus aum Wajch nom Kjriez. Daut es waut ekj dise Bootschoft nan. Jesus aum Wajch nom Kjriez. Un soo, wie wellen vondoag kjikjen no siene Erfoarunk en Nazaret. Oba ea wie daut doonen, lot mie junt een Varsch läsen. En Lukas 9, Varsch 21 un 22 sajcht: Hee woarnd an strenj, daut kjeenem to sajen, daut haundelt sikj doa om ne Heelunk, waut Jesus doa haud jedonen, un säd: De Menschensän mott noch väl lieden un von de Eltestasch un Schreftjelieede un Huagepriestasch veschmäten woaren. Hee woat dootjemoakt woaren, oba woat dän dredden Dach oppstonen. Daut es waut Jesus siene Jinja mea aus eemol säd. See kunnen daut nich vestonen, see, un daut wia soo aus daut juach an bloos verbie. Oba hee wist daut, daut dit wia sien Wajch. Hee wist daut, daut fa dit wia hee en de Welt jekomen, toom ons Menschen raden. Soo, wie wellen met no Nazaret gonen. Lukas Kapitel 4, Varsch 16. Dan jinkj hee no Nazaret, wua hee oppjewossen wia. Un aum Sabat jinkj hee en de Judenschool nenn, soo aus hee daut jewant wia, un stunt opp, om to läsen. Jesus woss opp aus een jeweenelja Jud. Ekj stal mie väa, wan hee doa en Nazaret läwd un hee schauft doa veleicht met Josef toop, waut de Menschen säden, daut wia sien Voda, wie weeten, daut wia nich en Werkjlichkjeit, oba daut wia sien Voda, irdisch jedocht. Un soo, Jesus, hee woss doa opp. Wie weeten nuscht von sien Läwen aus een oppwaussenda Mensch, buta eene Jeschicht, aus hee 12 Joa oolt wia. Dan wia hee biem Tempel, bleef hee doa, un hee lieed doa met de, räd met de Eltestasch un de Schreftjelieede, krakjt dee Menschen, waut am lota dootmuaken, met dee Menschen räd hee aus een 12-joascha Jung, un see wundaden sikj äwa siene Weisheit. Oba hee woss opp en Nazaret. Wie weeten nich väl von siene Oppwaussjoaren. Ekj well junt twee Bilda wiesen. Aus wie en Israel wieren, dan wia wie bie dise Städ. Un dit es eene Staut, dee heet Sepphoris. Dise Staut woat niemols jenant en de Bibel. Oba dit wia eene Staut, dee es onjefäa 5 bat 10 Kilometa Nuadwasten von Nazaret. Un dise Staut wort dee Tiet oppjebut, ooda weens een Some von de Staut wort dee Tiet oppjebut, waut Jesus oppwaussen deed. Nu, Jesus es foaken betäkjent aus de Holtoabeida. Oba daut Wuat, waut opp Griechisch jebrukt woat, daut meent bloos uk, daut hee wia een Bua. Un soo Schreft, ooda Jeschichtenschriewa, saul ekj sajen, dee jleewen, daut Jesus met Josef toop, see schauften hia bie dise Staut. See halpen hia buen. Veleicht some von dise Fluaren, dise, aus wie doa wieren, soone Fluaren aus dit. Hia es mol een groota Palaust jewast. Weet jie, dise Staut wia eene reemische Staut, daut wia eene sea moderne Staut, daut wia eene Staut, wua aules to beeden wia, haud, wua aules wia, waut Room to beeden haud to dee Tiet en de Staut. Soo aus et vondoag väle Dinja finjst bloos en de Städen. Soo wia daut hia. Un soo, soone Fluaren sent doa noch een bät. Kjliene Platzjes, eene schmocke Flua jemoakt met Bilda doa. Daut mott ha schmock jeloten to dee Tiet. Soo Jesus, hee schauft hia, daut es waut väle Menschen jleewen. Un soo hee woss opp hia en Nazaret aus een Jud. Un daut sajcht hia, daut hee jinkj no de Sinagoog, soo aus hee jewant wia. Weet jie, de Sinagoge, daut es de Meddelpunkt von judischet Läwen to dee Tiet. De Sinagoge, daut wia daut Koloniehus. Daut wia de School, de Junges besondasch jinjen no de School. Daut wia uk daut Aunbädshus, ooda de Kjoakj soo to sajen, wua see aum Sabat toop kjeemen. Soo, de Sinagoge wia de Meddelpunkt von sozialet Läwen mank de Juden. Daut es wua Jesus uk wia. Un soo von 12 Joa, besondasch 12 Joa wieda, dan em Judentum es et soo, noch vondoag dän Dach, daut von 12 Joa es daut een Sän vom Jesaz, ooda bie 12 Joa soo to sajen, dan woat daut een Maun. Daut es de Uasoak, wuarom Jesus von 12 Joa en dän Tempel jinkj un soone Dinja. Un soo, wie kjennen ons väastalen, daut Jesus, hee läwd hia bie de Sinagoge. Veleicht haud hee aul foaken hia jeläst. Wan see wudden to dee Tiet, ekj meen, de Lierasch, de Lierasch deeden lieren, oba Menschen lausen de Schreft uk en de Sinagoge, soo aus wie hia seenen. Wie finjen von Paulus toom Biespel, wan hee wua en de Sinagoge kjeem, aus een framda Jud, dan jeewen see am Jeläajenheit, waut to läsen un waut to sajen. Daut muak foaken de Däa op fa Paulus, toom daut Evangelium prädjen. Soo, Jesus es en Nazaret. Un soo, see kjanen am, en Markus Kapitel 6. Doa sajcht et soo dit: Es dit nich de Holtoabeida? Es dit nich Maria äa Sän un de Brooda un Jakobus un Joses un Judas un Simon? Sent siene Sestren nich uk hia mank ons? Un see stieeden sikj äwa am. Un soo ne Sinagoge, daut wia ne Städ, wua de Menschen toop kjeemen. Daut wia ne Städ uk, wua de liedende Menschen toop kjeemen. Wie finjen toom Biespel biem Tempel, de Kjräpels, dee wieren biem Tempel. Un soo, dee worden, een poa von dee worden doa jeheelt, aul nodäm aus de Kjoakj aunfunk. Petrus un Johanes bejäajenden Kjräpel je biem Tempel. Daut wia een sea, opp Enjelsch sajcht et common thing, daut wia sea jeweenlich, daut de Bedürfte, de Kranke, dee Sort Menschen, dee wudden sikj doa toop trafen, wan daut es wua de Menschen toop kjeemen. Un soo Jesus jeit nom Sabat, nom Sabat no de Sinagoge, no de Judenschool. Varsch 17. Un am wort dän Profeeten Jesaja siene Schreft jejäft. Un aus hee daut Buak opmuak, funk hee de Städ, wua soo jeschräwen steit. Un weet jie, to dee Tiet haud nich jieda Maun ne Bibel, soo aus wie vondoag han. See hauden Rollen. Jesaja Buak, veleicht Jeremia Buak, veschiedne profeetische Bieekja, oba dee wieren bie de Sinagoge, dee wieren biem Tempel. Doa wort dee oppbewoat. Un soo see kjeemen toop, toom de Schreft läsen, bie de Sinagoge. Vondoag ha wie de Schreft en aule Technologie, nich, waut wie han. Wie läwen en soone aundre Welt. Un soo am wort dise Roll jejäft. Some Äwasatungen sajen een Buak, oba daut jeft nich, waut wie vondoag een Buak nanen. Daut wia ne Roll, dee wort oppjerolt. Un dan finjt hee de Städ met Fliet. Daut wia nich bloos daut et, okay, es nu krakjt soo utjekomen vondoag, no. Dit wia waut, waut Gott jeplont haud. Varsch 18. Däm Harn sien Jeist rut opp mie, wiels hee haft mie jewält, de Oame daut Evangelium to prädjen. Hee haft mie jeschekjt, dee met een jebroaknet Hoat to heelen, de Faustjenomne to prädjen, daut see frie un loos sent, un de Blinje, daut see seenen kjennen, un dee, dee unjadrekjt sent, frie to stalen. Un to sajen, daut Gott sien Jnodenjoa jekomen es. Jie kjeemen vondoag no de Kjoakj un jie erwoaten, een von onse Rädna woat hia räden. Entwäda ekj ooda Pastor Jacob. Oba stalt junt mol väa, jie komen no de Kjoakj un een von onse Darpsjunges, dee rät hia vondoag. Dee nemt de Schreft un dee läst. Un dee läst dise Schreftstäd. Un weet jie uk waut, Lied, dit wia de Juden äare Lieblingsschreft. Dit profezeid un vespruak ne Tiet, wan aule Weedoag mol wudden opphieren. Un weet jie, see wieren unja Rom, see wieren schrakjlich unjadrekjt. Bat aum Doot jetaxt. I mean, wie räden nu von 50 Prozent Tariffs, nich? Un wie wundren, waut wie doonen. I mean, daut es noch nuscht, jäajen waut daut unja de reemische Rejierunk wia. Un de Juden worden jetaxt. De Tax Collector kunnen see nich lieden. Daut weet wie, de Jeschicht weet wie. Matthäus wia eena von dee, waut Jesus sien Jinja wort, oba see neemen Tax, de Menschen, dee musten meist aul haben Goot, worden aufjetaxt. See wieren unja Bedrekjunk, krakjt hia en Sepphoris Jäajent, doa wia, aus Jesus een junga Jung wia, to dee Tiet. Dan wia doa een Oppruar, waut de Juden wadastunden de Reema. Daut jeef doa een grooten Oppruar. Un dan deeden de reemische Rejierunk väle Juden dootmoaken, oba see deeden 2000 Juden kjriezjen un leeten dee doa henjen aum Kjriez, aus eene Warning fa de aundre Menschen, daut wan jie woaren een, Enjelsch nanen wie een revolt, like, wan jie woaren een Jäajenspruch jäwen, dit es waut met junt woat passieren. Daut es de Welt, wua Jesus oppwoss. Nu stalt junt mol väa, hee wia een kjliena Jung, een junga Jung, hee sitt aul dise Kjriezjunk doa, un de Menschen leeten see aum Kjriez henjen, bat dee doa veuasten. Daut kjenn wie ons meist nich nendenkjen, woo daut Läwen wia. Daut wia siene Tookunft. Kaun mie nich, daut well nich en mien Vestaunt nenn. Oba dit wia äare Lieblingsschreft. See hauden aul väl Bootschoften jehieet von dit, von doa woat noch mol een Messias komen. Un weet jie, dit wia eene Messias-Profezeiunk. Dit wia eene Profezeiunk, daut doa woat een Messias komen, doa woat een Kjennich komen, dee woat sien Kjennichrikj oppstalen, doa woat et mol harlich sennen. Aule Weedoag wajch, aul de Reema woaren no Hus gonen, aul de Bedrekjunk, aul de Jefenkjnisse opp. Like, wie woaren mol frie sennen. Daut wia de Droom von jieda Jud. Ekj laus mol een Buak un dee schriewen, dee jeef et soo, daut jiede jüdische Mame, waut een Jung to Welt brocht, dee deed daut met daut Velangen un daut, dän Wensch en äa Hoat, daut dit wudd de Messias sennen. Un soo nu deit dis Darpsjung, dee läst dise Schreft hia, daut es Jakobus un aul siene Breeda un Sestren, daut es de Holtoabeida, daut es Josef sien Sän, like, dän kjanen wie von kjlien aun, wie weeten waut von volkomna Kjräd daut wia, nich? Ehrlich. Un soo dis Darpsjung, dee steit opp un hee läst. Soo stalt junt mol väa, jie sent no de Kjoakj jekomen, jie erwoaten daut ekj woa hia räden, Pastor Jacob woat hia räden, oba nu rät hia sest wäa eene wundafeine Bootschoft. Un de Sindach fangt soo goot aun aus et jeit. Un bat de Service derch es, dan woa wie dän doot kjielen. Bat de Service derch es, dan näm wie dän no de Boaj, doa woa wie dän noch aufhäwen. Like, daut haft noch never een Sindach jejäft, waut soo fein aunfunk un soo schlajcht opphieed. Un waut emma Tiet see doa bie de Sinagoge toop wieren, doa dreid daut Bilt sikj 100 Prozent rom. Un daut, waut ieescht äa basta Frint wia, daut wia nu äa jratsta Fient jeworden. Un weet jie, dise Bootschoft, dee jleich wie uk. Mensch, aun to denkjen, daut doa wudd Heelunk sennen, aun to denkjen, daut wie woaren frie woaren von onse Jefangenschoft. Un wan daut hia sajcht, Gott sien Jnodenjoa, daut meent een bät sest waut aus bloos daut nu kjemt de Erleesa, hee woat stoawen fa onse Sind. Un een jüdischa Wajch von denkjen, een jüdischa Omfang, meent dit, daut daut Joa, wua Gott kjemt rejieren. Dit es daut Joa, wua hee sien Kjennichrikj woat oppstalen. Daut es de Meenunk doa hinjaraun. Oba hia en dis Varsch, hia es eene List von Menschen, wua de Erleesunk fält. De Jefangne, de Blinje, dee waut unja Drekj sent. Oba en dis Varsch es eene List von Menschen, waut to heelen fält, ooda waut Radunk fält. Varsch 20: Dan muak hee daut Buak too un jeef dän Deena daut trigj un sad sikj dol. Un aulemaun en de School kjikjt no am. To dee Tiet, dee sauten met soo eenen Krauns. Un soo see wudden oppstonen toom läsen un oba dol saten toom lieren. Un soo bie ons, ekj hab hia nich een Stool, daut wudd ekj veleicht uk saten. Oba daut wia bloos äare Aunjewanheit. Soo Jesus, hee läst dise Schreft, de gaunz beliefsta Aufschnett, waut see hauden, un sat sikj dol. Un dan sajcht hee waut, waut see nich fuaz catchen. Hab jie mol waut jehieet, veleicht von mie, wan ekj saj aulahaunt von dee Dinja. Hab jie mol von mie jehieet un soo jedocht, es daut really waut hee sajcht? Like, jie kjikjen un bent toop un wundren, like, sajcht hee really soont daut? Soont hab wie hia. Oba dis Sauz, waut hee hia nu sajcht, daut catcht an nich fuaz aun, oba aus hee doa steit, dan wellen see am doot moaken. Oba daut wia Poat von daut. Un hee säd to an: Vondoag es dise Schreft erfelt, soo aus jie jehieet haben. Weet jie, waut Jesus hia sajcht? Dis Darpsjung, Josef sien Sän, dee haulf äwa waut bie Sephora schauft, like dee waut met siene Breeda un Sestren, dee kjanen secha, wie sent met dän oppjewossen, weet jie, waut dee sajcht? Ekj sie de Messias. Dise Schreft es eene Messias-Profezeiunk. Messianic prophecy. Dit es waut de Messias, dit es waut de Kjennich woat doonen, dit es de Droom waut see hauden, de Mensch waut woat komen, de Erleesa von, like, ons Kjennich waut opp David sien Troon woat setten, waut de Enjel to Maria säd, dee woat opp David sien Troon setten, dee woat fa eewich rejieren. Dän Mensch luaden see no. See wisten daut, daut dis Aufschnett, dee haud to doonen met dän Messias. Un nu steit dis Schosel hia un sajcht: Ekj sie de Messias. Vondoag es dit en june Uagen, en june Uaren erfelt. Un daut es een bät soo aus een Glap, daut fuaz een bät verbie. Un soo aus wan see daut nich fuaz gaunz catchen, waut hee sajcht. Varsch 22. See jeewen am aula rajcht un wundaden sikj äwa de seelichmoakende Wieed, dee hee räd. Un säden: Es dit nich Josef sien Sän? Nu, weet jie, dit es een bät soo aus hee doa em Tempel wia. Un daut sajcht, daut de Eltestasch, dee wundaden sikj äwa dis 12-joaschen Jung, de Wissenschaft, waut hee haud. Un de Froagen, waut hee stald, de Auntwuaten, waut hee jeef. Un soo hia es et wada soo, daut dis Darpsjung, like, jo, Maun, like, soo kaun dee prädjen, soone Dinja kaun dee sajen, seelichmoakende Wieed. Oba dan es hia een Sauz en dis Varsch. Dit es daut Probleem von de gaunze Welt. Dit wia de Juden äa Probleem, dit es ons Probleem, dit es aule Relijoonprobleem en de Welt. Dis Sauz moakt dän Unjascheet tweschen Hal un Himmel. Un daut es een eefacha Sauz, un wie läsen dän soo, wie gonen doa verbie un denkjen nich mol, waut et sajcht. Oba dit es, waut et sajcht: Es dit nich Josef sien Sän? Weet jie waut? Daut es bloos een Mensch. Ons Profeet es jrata. Mohammed es wichtja aus Jesus. Joseph Schmidt es wichtja aus Jesus. Buddha es wichtja aus Jesus. Bloos een Mensch. Es daut nich Josef sien Sän? Wie sungen daut Leet. Wie spräakjen dän Nomen Jesus. Weet jie, wäa Jesus es? Waut doo wie, wan wie dän Nomen spräakjen? Un weet jie, Lied, hia es de Schlätel benn, auf du seelich woascht ooda veloaren jeist. Un daut haft to doonen met daut Jesus es Gott. Daut es nich bloos Josef sien Sän. Hia es de Schepfa von Himmel un Ieed. Hia es de A un daut Z, de Aunfank un daut Enj, hab wie en Openboarunk emma wada jeseenen, de A un daut O, de Aunfank un daut Enj. Ekj sie äwa aules, ekj sie de Har äwa Himmel un Ieed, ekj sie de Erleesa, ekj sie de Schepfa, ekj sie dee, waut aules unjahelt, ekj sie Gott. Dit wia nich Josef sien Sän. Dis Darpsjung, waut hia vondoag prädjen kjemt, daut es Gott en Menschenjestault. Un Lied, daut es de Unjascheet tweschen seelich woaren un veloaren gonen. Wie kjennen Jesus sien Nomen spräakjen, bloos wäajen daut es een Nomen, waut wie brucken toom räden, toom fläakjen, toom waut emma. Oba wan wie Jesus sien Nomen spräakjen, dan spräakj wie Gott ut äwa een Probleem en ons Läwen. Un wan du nich aun Jesus jleefst aus Gott, dan hast du kjeen Gloowen. Du jleefst bloos aun Josef sien Sän. Oh, dis Prädja, dee kaun oba sea schmock prädjen, seelichmoakende Wieed. Dit es wundavoll. Oba daut es Josef sien Sän. Un weet jie, Lied, dit es een Probleem von aule von ons. Oba wie kjennen leicht Jesus sajen. Oba daut es bloos een Nomen, daut es bloos Josef sien Sän. Daut es nich Gott en Menschenjestault. Weet jie, Jesus, ooda de Bibel lieet, daut Jesus wia Gott sien Sän. Jesus es nich Gott sien Sän en dän Senn, waut wie räden von daut es mien Sän. Jesus es Gott sien Sän en dän Senn, daut daut wia dee Gott, waut jebuaren es aus een Mensch. Oba hee wia Gott. Daut es eent von de Dinja, waut wie meist nich foten kjennen, daut Jesus, hee wia beides Mensch un Gott, oba dan mott wie sea kloa haben, daut Jesus siene Erleesungsoabeit, daut es Gott siene Oabeit. Hee es nich Josef sien Sän. Un soo dit wia daut Hauptprobleem von de Juden. Oh, see jleichten siene Bootschoft sea. Oba aus hee ieescht säd: "Ekj sie Gott." Un daut es really waut hee deed. Un doawäajen saj ekj, see catchen uk nich fuaz. Veleicht haben see sikj een bät toop jekjikjt, jo, es daut really waut hee säd? Like, hieedst du daut waut hee säd? Like, es daut werkjlich waut hee säd? Oba daut es werkjlich waut hee säd. Vondoag es dise Schreft en june Uagen erfelt. Weet jie waut hee säd? Ekj sie de Messias, ekj sie de Gott, ekj sie de Immanuel, waut doa komen woat. Vondoag jeit dit en june Jäajenwoat en Erfellunk, wan ekj sie Gott. Ekj sie de Messias, waut doa komen saul. Soo, wan wie aun Jesus jleewen, Paulus rät en 2. Korinta 15 von, wua ekj ieescht aul von räd, von de Nätschal von Gloowen, Jesus sien Doot, Bejrafnis, Auferstehung. Wan du aun daut jleefst, woascht du seelich, oba aun daut motst du jleewen, aus daut daut es Gott. Nich bloos een Nomen. Un soo, dis Jesus, waut doa storf, waut begroft wort, waut oppstunt, daut es Gott. Hee es de Schepfa von Himmel un Ieed, hee es äwa aules. Varsch 23. See säden to am: "Jie woaren mie bestemt noch dit Sprechwuat väahoolen: Dokta, halp die selfst. Wie haben jehieet, waut du en Kapernaum fa groote Wunda ooda Dinja jedonen hast. Nu doo dee hia tus en diene Staut uk." Aus wie en Openboarunk wieren, aus wie en daut Thema von daut 1000-joasche Rikj wieren, dan räd ekj een kjlien bät von dit. Oba weet jie, daut es sea, sea oppfaulent, daut en daut 1000-joasche Rikj, daut de Fient woat loosjeloten no de 1000 Joa, sajcht de Schreft, un vefieet noch wada de Menschen, un wie wundren, woo enne Welt es daut mäajlich? Daut Jesus wont opp dise Ieed, hee rejieet von Jerusalem. Daut krakjt dise Beschriewunk, dise Profezeiunk, waut Jesus hia jeft, daut es waut en daut 1000-joasche Rikj passieet. Un soo woo kjemt daut, daut Menschen doano wada sikj doajäajen dreien? Wan wie haben emma een bät soone Idee, wan ekj mol waut seenen kunn, wies mie mol waut. Ekj hab met Menschen jerät, un jie mol waut sajen, like, wan ekj mol waut seenen kunn, Gott, wies mie mol waut, dan wudd ekj jleewen. Oba weet jie waut? Dise Juden, un wie kjennen trigjgonen en Oole Tastament, daut jüdische Volkj beläft Wunda Gottes, waut onbejrieplich sent, derch een Wota gonen, Mana en de Wiest, like, aulahaunt Dinja kjennen wie oppnämen. Un dan aus Jesus kjeem, hee deed Wunda lenkjs un rajchts, un de Doode stunden soogoa opp, un de Kranke worden jeheelt, de Blinje, dee sagen, dee hauden aules ver sikj waut et brukt, toom weeten, daut dit wia de Messias. Un see wullen am doot moaken. Weet jie wuarom? Es Josef sien Sän. Un dee haft sikj to Gott jemoakt. Un weet jie, daut es eene Lastrunk, wan een Mensch sikj to Gott moakt. Un daut es waut see Jesus fa beschuljen deeden. Hee muak sikj met Gott jlikj. Un aus hee aum Kjriez hunk, dan säden see to am: "Hey, du hast aundre jeholpen, nu halp die selfst, nu komm rauf." Soogoa een von de Jefangene doa aum Kjriez säd nu: "Hey, du hast aundre jeholpen, nu halp ons. Halp die selfst, dan halp ons." Daut es Josef sien Sän. Haft sikj to Gott jemoakt. Nu wies ons mol, daut du Gott best. Dan woa wie aun die jleewen. Un de Auntwuat es: "Nä, dee doonen nich. Du deist uk nich." Ekj meen, een Wunda beläwen es wundavoll. Oba daut jeft die nich Gloowen. Na, daut es hia, sajcht daut nich maunchmol fa soone Menschen doa. Oba em Grooten un Gaunzen nich. Daut seenen wie emma wada enne Schreft. Soo, wie wellen irjentwaut seenen. Wie wellen nu dan mol Wunda. Nu dan mol daut hia, waut wie jehieet haben, waut du doa deetst. Hee sajcht wieda: "Ekj saj junt de Woarheit, een Profeet woat tus en siene Staut kjeenmol oppjenomen." Daut es veleicht eene Uasoak, wuarom wie emma 10 Joa opp eene Städ schaufen. Eenjemol, daut sent Darpsjungen, dee kjenn wie nich lieden. Wie schmäakjen met am opp doa opp een Darp. Wie weeten krakjt, woo frakj du wieescht en Jugend. Like, wie weeten aules von die. Du best, jo, du best Josef sien Sän. Nu woascht hia Prädja sennen. Varsch 25. Ekj saj junt dit. Doa wieren to Elia siene Tiet väl Wätfrues en Israel, aus de Himmel 3 Joa un 6 Moonat veschloten wia un äwa daut gaunze Launt eene groote Hungaschnoot kjeem. Un doch wort Elia no kjeene Wätfru jeschekjt, buta eene en Sarepta en Sidon. Un doa wieren en Israel to Elisa, dän Profeet, siene Tiet väl Lepra. Un von dee wort kjeena jereinicht, buta Naaman von Syrien. Un dee, dee doa enne School wieren, worden aula flaumend doll, aus see daut hieeden. Weet jie, waut Jesus an sajcht? Ieeschtens sajcht hee: "Ekj sie de Messias." Un ekj jleew, daut funk aun to registrieren en an. Wan daut wia eene Lastrunk mank de Juden, wäa soo waut wudd doonen. Un dan sajcht hee an noch, daut to Elia siene Tiet, dan jinj jie däm Baal Profeet hinjaraun. Wie motten disen Kontext hia toopstalen. Daut wia de Tiet, wua Elia mol an toop roopen deed un säd: "Nu woa wie mol utfinjen, woons de woara Gott, woons Josef sien Sän un woons Gott." Daut es de Idee. Un wie weeten de Jeschicht, woo Fia vom Himmel foll. Un dan to Elisa siene Tiet, dan kjemt dis Maun von Syrien, un daut es een Heid. Dan noch Israel äare Fiend un soo wieda. Un dee kjemt nu, nu well sikj heelen loten. Un wie weeten de Jeschicht, woo dee jeheelt wort. Un Jesus brukt dit un sajcht: "Weet jie waut, dit es waut met junt passieet. Jie hauden dän Messias ver junt. Jie hauden Elia ver junt. Jie hauden Elisa ver junt. Jie sagen de Wunda. Un jie jinjen Baal hinjaraun. Un junt wort venicht. De Fiend kjeem, dee neem jun Launt un dee fieeden junt no Babylon, fieeden junt no Assyrien. Jie worden en Jefangenschoft, un Gott schauft soo to sajen met de Heiden." Oba opp beid Sieden. Un daut es waut nu wada woat passieren. Un soo, wie weeten, wan wie vondoag, wan wie trigjkjikjen en de Jeschicht, un besonda en Aposteljeschicht, jeit daut äwa von jüdische Kjoakj no ne heidnische, weet jie wuarom? Wan de Juden veschmeeten daut. See veschmeeten dän Messias, see veschmeeten, daut es Josef sien Sän, met däm woa wie nuscht to doonen haben. Un soo Gott must sikj no de Heiden dreien un de Juden worden venicht, äa Tempel wort venicht, Jerusalem wort venicht, un wort en Jefangenschoft nenjefieet, un Gott dreid sikj no de Heiden, un bie een Aposteljeschicht es et ne heidnische Kjoakj jeworden. Daut es wua daut wajch han jeit. Un Jesus sajcht dit, daut am verut waut woat passieren. Oba opp beid Sieden. Soo, hia es de Froag fa ons vondoag. Waut kjenn wie von dit lieren? Hia es de Froag. Hia es de Froag, sie jie reed? Wäa sajchst du, daut ekj sie? Lied, daut es de gaunze Schlätel fa de Erleesunk. Wäa sajchst du, daut ekj sie? Daut es waut Jesus fruach. Daut es waut siene Jinja fruach. Un Petrus säd: "Du best Christus, dän läwendjen Gott sien Sän." En aundre Wieed, Petrus säd: "Du best Gott, de Schepfa von Himmel un Ieed." Un wan wie nich daut en ons Hoat aunnämen, jleewen, dan es doa kjeene Erleesunk, Lied. Josef sien Sän woat die nich raden. Because daut kaun ekj sennen, daut kaust du sennen, daut kaun ons Prädja sennen. Daut es de näakjste Eltesta en jan Darp. Daut es de Profeet, ooda daut es jana, waut mol haft waut jedonen. Wäa sajchst du, daut ekj sie? Daut motst du fa die selfst beauntwuaden. Oba diene Auntwuat bestemt diene Erleesunk. Un soo doo nich Jesus bloos sajen, daut soo, daut wia een feina Liera, daut wia een feina Profeet. Hee wia Josef sien Sän. No, hee es Gott. Hee es de Schepfa von Himmel un Ieed. Hee es dee, waut aules jemoakt haft, waut aules unjahelt. Hee es dee, waut woat trigjkomen, hee woat sien Rikj oppstalen, hee woat to Eewichkjeit rejieren. Wäa sajchst du, daut ekj sie? Himmlischa Voda, dankscheen fa dien Wuat, dankscheen fa dise Jeschicht, dankscheen, daut wie seenen kjennen, daut du wieescht hia, dise Welt, du storfst fa ons, du wieescht aum Wajch nom Kjriez. Oba Herr, halp ons werkjlich auntonämen un to jleewen, daut du best Gott. Un daut du best dee, waut ons erleesen deit, oba nich aus een Mensch, nich aus Josef sien Sän, oba aus Gott. Dankscheen. Amen.